sicele lo lusiweyo uShumayela uMamathu asithabathele ivangeli kukwelizwi likaThixo. Sisondeze. Siqalela ukufunda kwivesi yokuqala sixhaswe yivesi yeshumi nane. Isihlokondaba sithi uYehova umbhaptizi, uYohane umbhaptizi. Isihlokondaba sithi uYohane umbhaptizi. Ke kaloku uthi ngaloo mihla ufike uYohane umbhaptizi ememeza entlango yelakwayuda esithi, "Vuqukani ukuba ukumkani bamazulu usondele, kuba lo nguye awayethetha yena u-Isaya umprofeti esithi, izwi lodandulukayo entlango lisithi, yilungiseni indlela yenkosi, utyenyenezeni umendo wayo." Ke uYohane lowo ingubo yakhe ibiyeyoboya bekamela, enomvinqo wentlonze esinqeni sakhe, kwaye ke ukudla kwakhe kuziinkumbi nobusi basendle. Babephuma oko besiya kuye beseYerusalem nabakhwela kwaYuda bonke nabommandla wonke waseYordani. Babhaptizwa nguye eYordane apho bezixela izono zabo. Ke kaloku akubona into eninzi yabaFarisi nabaSadusi besiza ekubhaptizeni kwakhe, wathi kubo, "Nzala ndini yamarhambo, ngubani na onibonisileyo ukuba niyibaleke ingqumbo ezayo? Velisani ngoko iziqhamo ezifaneleyo inguquko, ize ningabi nithi phakathi kwenu, thina sinobawo uAbraham, kuba ndithi kuni, unako uThixo kuwo la matye ukumvelisela abantwana uAbraham. Kananjalo izembe selibekiwe engcanjini yemithi, ngoko yonke imithi engavelisi siqhamo sihle iyavawulwa iphoswe emlilweni. Mna okunene ndinibhaptizela enguqukweni ngamanzi, kodwa lowo uzayo emva
emva kwam unamandla kunam, ozimbadada ndingakulingeneyo ukuziphatha. Yena ke uya kunibhaptiza ngomoya oyingcwele nangomlilo. Omnyazi wokuwela usesandleni sakhe, uya kusikrokisa futhi thu isandla sakhe, ayibuthele kuvimba ingqolowa yakhe. Kodwa wona umququ uya kuwutshisa ngomlilo ongacimekiyo. Eli lizwi lesiyalo nesiceliso. Ingayindlebe eziphulapuleyo, uThixo angaziqeqisa ingqondo zethu ukuze simazi njengenkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Alichumise izwi lakhe, alandise emiphefumulweni yethu ngoku nangonaphakade. Gcobani kuYehova mhlaba wonke. Gcobani kuYehova mhlaba wonke. Lesi sifundo sokugqibela kule vangeli engcwele ngokubhala kaYohane isahluko esikhulu 15. Ndizawucela okokuba xa sifunda le vangeli siqalele thina ukufunda kule vesi yesithoba. Inhlobondaba yale ndawo ithi umzekeliso omdiliyo inyaniso, abafundi bayakuthiwa lihlabathi. Cela ke okokuba sifunde from verse 9 kule nguqulelo indala yeBhayibhile zesiXhosa iphepha 1056. The Gospel according to St. John chapter 15. We read from verse 9. Siphulaphule uThixo ethetha nathi ngokwelizwi lakhe. Njengokuba uBaba wandithandayo, nam ndanithanda. Salani ke luthandweni lwam, ukuba nithi niyigcine imithetho yam. Salani eluthandweni lwam. Njengokuba mna ndayigcinayo imithetho kaBawo,
ndahlala eluthandweni lwakhe. Ezi zinto ndizithethile kuni ukuze uvuyo lwam luhlale kuni, luthi novuyo lwenu luzaliseke. Nguwo lo umthetho wam wokuba nithandane njengokuba ndanithandayo nina. Akukho namnye unalo uthando olungaphezulu lokuba ubomi bakhe abunxamele izihlobo zakhe. Nizizihlobo zam nina, ukuba nithi nikwenze oku endimisele kona mna. Andisatsho ukuthi ningabakhonzi, ngokuba umkhonzi akakwazi okwenziwa yinkosi yakhe. Mna ke ndithe nizizihlobo, ngokuba zonke izinto endaziva kubawo ndanazisa zona. Asinini enanyula mna, ndim onyula nina. Ndinimisela ke ukuze niye nithwale isiqhamo, nokuze isiqhamo senu sihlale, ukuze oko enithe nakucela egameni lam nikunikwe. Ndiniwisela lo mthetho wokuba nithandane. Ukuba ihlabathi linithile, yazini ukuba lindithiye kuqala kunani. Ukuba beningabe hlabathi, ihlabathi lingelikuthanda okwalo. Ke ngokuba ningengabe hlabathi, ndaninyulayo mna kulo ihlabathi, ngenxa yoko linithile ihlabathi. Rhamente ngcwele kaThixo, likhumbuleni eli lizwi endalithethayo mna kuni elithi, akukho mkhonzi umkhulu kunenkosi yakhe. Ukuba banditshutshisa mna, bonitshutshisa nani. Kuba ilizwi lam baligcina, nelenu boligcina. Ke ezi zinto zonke bayakuzenza kuni ngenxa yegama lam, ngokuba bengamazi owandithumayo. Ukuba bendingazanga ndathetha kubo, ngebengabanga nasono. Ngoku abasenakhuselo sesono sabo. Lowo uthiye mna, uthiye nobabo. Ukuba bendingazanga phakathi kwabo imisebenzi engenziwanga mntumbi, ngebengabanga nasono. Kaloku ke babonile noko bandithile mna nobabo. Kwenzeka ukuze lizaliseke ilizwi elibhaliweyo emthethweni wabo elithi, bandithiya kungekho sizathu. Kodwa xa athe wafika umthethelele ndiyakumthuma mna kuni, evela kwawo umoya wenyaniso, yena wongqina ngam. Ke nina niyakuba ngamangqina, ngokuba beninam kwasekuqalekeni. Izwi linamandla
Enkosi Clemente Maibenani. Masithandaze Nkosi siphathe ngetafu. Nkosi siphathe ngetafu, Nkosi sibonise inceba yakho. Umongameli weli lizwe loMzantsi Afrika neenkokheli zonke zelizwe. Namatisa ke abefundisi bonke bevangeli yakho ngobulungisa ngokubodwa iinkokheli zelibandla lamaMethodi elisemazantsi Afrika. Sendesa abantu bakho. Usiyam siphe uxolo nathi ngelethu ixesha. Sasanje sixokise iintliziyo zelibandla ngaphakathi kwethu. Thandazo uqala Clemente, icawa ezandulelayo ukuza kukaKrestu, cawa yesibini kwicawa ezandulela ukuza kukaKrestu. The season of Advent, page 41, kumthandazo nemibhedesho, cawa yesibini. Usethumileyo wena wenzile ukuba zonke izibhalo ezingcwele zibhalelwe ukuba sizifunde. Siphe Nkosi yam okokuba sizive, sizifunde, sizigqale, sizigcine nokuzigcina, ukuze sithi Nkosi ngokunyamezela nangokonwatyiswa lilizwi lakho elingcwele, sibe nokwamkela siqinisile nokulibamba ithemba elihle lobomi obungunaphakade owasipha lona ngaye umsindisi wethu uYesu Kristu. Thandazo wesibini Clemente, Thixo wethu ongumdali woxolo, wena ungumthandi wenkosana, ngokuthi ubomi bethu obungunaphakade Nkosi ubekho ngokwazi wena unkonzo ilukhululeko kanye. Zusilwele kusasa nje Nkosi yam, thina zicaka zakho ezilulamileyo kuko konke ukulwa kweentaba zethu, size sithi siqinisile ukuthemba ekusilweleni kwakho nje, singoyiki amandla abo basuku babe yimphikuthi ngenxa yamandla kaYesu Kristu iNkosi yethu. Mthombo wako konke ukulunga, siyakuthandaza Nkosi ngokululamileyo ukuba uthamsanqelise zonke iinkosi namaphakathi Nkosi nabo bonke abantu abanegunya lokugweba imicimbi yelizwe, bawengcwele bazalise ngomoya wakho ingcwele, batyebise ngofefe lwakho lasezulwini. Wena Nkosi yam bangenise kubumkaneni bakho bungunaphakade ngaye uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Ibandla linqumame umzuzu bembe. Sikhumbula Nkosi the Madlanga Commission. In particular, Nkosi, the witnesses. Sicela ukuba wena ubaqhuyele ubakhusele. We remember the family of the slain witness. Lo Nkosi esebembulela benziwe enkohlakalo. Bawengcwele
nanjengokuba sekukufutshane ngokwezimiselo zikaPresident lokokuba kuthulwe the preliminary report bawona amandla amakhulu emva kwenyanga ezintathu imiselwe Nkosi yeliqonga. Sicela Nkosi ukuba ukulungisa bufezeke bawuyinqwele amasela nabo bonke abenzi benkohlakalo Nkosi babhentwe ebuhleni ukuze Nkosi yami elungileyo bajongane nezenzo zabo. Sithandaza Nkosi okokuba le Christmas Nkosi neli xesha esikulo lolindelo Nkosi, the time of expectation, let it be filled, izaliswe Nkosi ukwenza nokutyhileka Nkosi kobuqhinga nobuqhophololo nobumenemene bawuyinqwele eburhulumenteni nakubo bonke abantu abanikwe uxanduva Nkosi lokukhokhela abantu babo. Thuthuzela Nkosi abantwana bawuyinqwele bola sapho. Thuthuzele Nkosi yami elungileyo izihlobo umeneza amanye amangqina angarhoxi bawuyinqwele inyaniso ilahleke. Sileli bandla siyathandaza ukuze bonke Nkosi abanegunya lokugwebela incindi yelizwe bagwebe ngenyaniso egameni elinamandla leNkosi yethu Yesu Kristu. Siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu ukuba ubazise wena indlela zakho Nkosi nophiliso lwakho olulondolozayo ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi ngokubalulekileyo Nkosi sithandazele irhamente engcwele ekulo lonke ilizwe ukuba ihlale ngethamsanqa Nkosi yam ikhokelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo bathe bonke abasibiza ngokuthi bangamaKrestu bakhokhelele endleleni yenyaniso bebambe inkolo ngentliziyonye bebambisene ngoxolo Nkosi behleli ngokulungileyo. Sithi ke Nkosi yam ukugqibela sibabhekisele ebubeleni bakho wena isobo bonke abo babandezelweyo ngeendawo ezithile emiphefumlweni emizinjeni nasekuhlaleni. Ubiyela amaxhoba e-gender-based violence. Wena Nkosi yami elungileyo abanxungupheleyo Nkosi nabathe Nkosi yami elungileyo ibesabantwana esuthwini abanye Nkosi ngoku sebeyinxenye ye-statistics sokubhubha kwabakhwetha awona amandla amakhulu imiphefumlweni yabo amakhaya abasebenzini inhliziyo zidandathekile. Sibeka Nkosi abaginywe zingozi zendlela sisithi uhambo Nkosi lusaqhubeka nathi apha
nabanye sisezawuba sezindleleni kangathi indlela khwelelisele kude Nkosi umkhuba bawoyingcwele omdaka bokuqhuba abantu bephansi kwempembelelo zotywala neziyobisi. Yenza Nkosi uba bonke abantu abazawungena endleleni Thixo bawoyingcwele baqhube ngokunonophela besazi okokuba Nkosi bawoyingcwele aba bantu Nkosi babathweleyo balindiwe zintsapho zabo. Sikelela ke Thixo ngempela sindisa abantu bakho ukuba Nkosi sithandaza ukuba ukonwabise abo Nkosi baxakekileyo basiza abasweleyo baphe unyamezelo Nkosi ekuthwaleni kwabo kunzima phumelelo sikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo sicela kuku ngenxa yakho Yesu Kristu. Thixo ithi nam Thixo namandla onke uthe ngeli xesha wasipha ufeza lokokuba sithi ngantliziyo sikuthandaze ngabanye uthe kanjalo wasithembisa ukuba uthi kwakuhlangana ababini nokuba bathathu egameni lakho baphe izinto abazicelayo yenza kaloku Nkosi njengomnqweno nokuthandaza thina sicakazana njengokuba kusifanele siphe kweli lizwe ukuba siyazi inyaniso siphe kwilizwe eliza kuba ubomi obungunaphakade.
uthatheke lo mzuzu rhamente engcwele kaThixo lokuba ndibulele okokuqala uThixo wamazulu onguye usinika ithuba nemizuzu nakusasa nje uThixo wethu wasenzela inceba ngokokuba nathi ngalo mhla wesixhenxe sithi ngendlela ebesicwangcise ngayo sikwazi ukuba apha. Kaloku linene ilizwi elithi izicwangciso zezomntu kodwa ukuphumelela kwazo nengqibelelo yazo ivela kuThixo. Asithathi kancinane okokuba uthi xa uplenile ukuza ecaweni kule nkonzo yemibulelo, inkonzo yokuthi kuThixo Ebenezeri kude kwalapha uYehova uThixo esinceda. Ndiyafuna okokuba sisoko siyiqiqa le nto ithi Ebenezeri kude kwalapha uThixo esinceda. Ndiyafuna uba singathi enathi kodwa siqiqele inyaniso okuba esitheni esinceda, ngoba it is a common cause oba uThixo uhlala etheni enathi, but it is not always known that in all circumstances uThixo uhlala esinceda. Moment nomzuzu omkhulu yokumiswa kwebhakala eqaphela ukwenza kukaThixo kuthi kungekho nto ibhetele esiyenzileyo. Xa sinokujonga nje lo nyaka lungiselela amagosa nekwaya, xa sinokujonga nje lo nyaka wodwa kusukela ngoJanuwari sijonge imifula esiyinqule, nezinto esiphunguke kuzo. Athi uDavide xa ethetha ngale nto sisinde okwentaka emgibeni ngenxa yoba Ebenezeri uYehova ude kwalapha, uYehova uThixo esinceda. Ayingomzuzu wokuthathwa kancinane sibhujelwe sishiywa ngabantu esibathandayo, kodwa ndivumele ndithi Ebenezeri kude kwalapha uYehova uThixo etheni esinceda. Kukho umntu ongakhange ancedwe nguThixo angaphakamisa isandla othi andincedanga nguThixo kwezi nyanga zili12 zoma ngoku. Akukho nto uThixo andincede ngayo. Yingoma ethule yokokuba xa uthambela unyaka ungekaveli ozayo, mhlawumbi ndifuna ukuthi njerhamente masithi sonke Ebenezeri kude kwalapha
esincede. Hayi ke siyabulela umagosa esekethe bashubayele indaba ezilungileyo i-order yabavangeli nonobhayibhile. Mama umongamelikazi kwayari yasekhaya, bobawo madoda, bomama omthandazo, ntombi khosomhle wabantu abatsha, Wesley Guild kwakunye ne-Children's Ministry yonke. Ndivumele ndithi abakhonzi, ndithi irhamente engcwele kaThixo nabo bonke abantu bakhe abalapha kule nkonzo, mandinibulise mani ngelihle igama lenkosi uKristu. Molweni. Inkonzo le yokuphunya, inkonzo le yokungathi ikhulumele, inkonzo le yokuthi uqhawule umgile sasinda ngethina. So ndiyayihlalela okokuba le nkonzo ibe jubilant, ibe inkonzo yokuthi akakho fana naye, ngoba besizawuhlabelela sithi kakade ezulwini kulawulayo, kakade emhlabeni kulawulayo. Kunjalo nje zonke izinto zitheni zilawulwa nguye, sithi Nkosi yamakhosi, sithi akakho ufana naye. Ngenxa yaloo nto sithi siyakudumisa. Ikwaya lapha ndiyicelile phambi koba sinika amagosa une-anthem abazawusithathela yona. Ndiyacela okokuba simamele. It's one of the Wesleyan hymns by Charles Wesley. As a man under the law of Christ, Wesley umntako John ubhala eliculo endicela okokuba silicule. NeleSingesi ndicela kodwa uba silimamele. Ulibhala lihlatyelelwa emveni kwesiganeko esikhulu, isiganeko sakowabo esenzeka phaya e-Epworth. Abantu abaninji bawusazi. Wabhala le ngoma ngala mazwi abekwa emphefumlweni kwayabo esithi, a church to keep thy head, a God to glorify. Ngeli xesha phaa kowabo akukho nto istable phaa kowabo. Uyise nonina actually ngokwebandla of the Church of England uphambi kokuba ayoma phambili phezu kwencwaba uJohn likayise esithi, the world is my parish. Uthi lo mbhali, what a church to keep my head, a God to glorify, a never dying soul to save. Ndicela ke kwaya yasekhaya nisithabathele le anthem which charge onke amawisi. Kusibaba emveni kwabo amagosa esekethe aza kusikhokhela ngokomnikelo nezinto zokuqala esibele kuze. Enkosi
by a Partner Family of Life Community Group, and to retirement and Yangena ngoku ngisendleleni. Alright, sicele ke Hlamente okokuba siwuthathe lo mzuzu. That song is a prayerful song, and ndingacela okokuba silimamele sisemthandazweni, silikhule nathi sisentweni, sisemthandazweni. Nkosi kakhulu. Siyabulela ke kakhulu kwi-choir. If you have time, in your own time and space, just look at that hymn and interpret it for your own journey. Njengoba uThixo ebekile enhliziyweni yakho. Ngoku ke Hlamente sizokubiza amagosa esekethe ukuze asikhokhele ngezinto zokuqala kwenkonzo, ukuze silandele ke ngokwesicwangciso sayo njengoba sisazi uba iyinkonzo exakathileyo ngokuxakatha. Sicele ke ukuba siwasondeze amagosa esekethe. Oh
sikwazi ukungena kupapa kulo 88 sisuka sonke. Sicela nje kulo 88.
209. Sterling Zolofamende. Sterling Zolofamende, hymn 209. 209. Jehovah
utatatamkhulu nomama abashumayeli amadodana intombi omama ulutsha church choir ezohambelo abakhonzi abantwana abancinci neendwendwe zethu engabazikhona zonke mandiyibuyisele inkosi. Amen. Imoto engu-PAC 801 kuthiwa i-festival sivile zonke, so sacela ukhawuleze singabanye sizithathele into ngaphakathi. Sacela ukuthola imali asiqale sekufaka amagosa i-envelope azabisayo lapha libala lileli envelope khona ebrown lena ibrown uyabhala lento uyicelayo ukuthi uyibhala phansi ukuthi Thixo ndicela lento ugaba uyifake envelope brown uyibhale seleni mhlophe yona iyobulela kuye kuThixo in-red form, so wena uzofaka lo mcimbi kuyo uthi Thixo ndibulela njengale nto ndinayo ndiyangaza nanto kodwa ngaleli into ndinayo ndiyabulela Thixo ufake ke phakathi emhlophe uyivale. Xa kungabe lengqiba uphehlelela abantwana sizozibiza zonke ezo envelopes zizofakwa apha ezibhokisini ngaphambili ngexesha elifanelekileyo. Umongameli uzosithandazela isicelo senu athandazele nemibulelo ngokunjalo. So siyacela ke amagosa ongenayo uzawuyindakhetha bayajikeleza nje asifune kuziphoswa ezentsikelelo ikhela lokubulela kuThixo uthi Thixo njengoba ndiyiyona ndiyabulela ngokungandiki ndibulela in-advance. So besithi ke masitshalisele loo nto masibusele kodwa buleleke kakhulu urhamente kumagosa ukusikhokhela ngezaziso kule nkonzo yethu nangazo zonke izinto ezimele ukwenzeka. Ndicela ke okokuba asingena kule nkonzo namhlanje sinesakramente, isakramente esizawufanayo ukuyiqhuba isakramente yobhaptizo. Sizawungena ke kulo nkonzo yobhaptizo nesizawucela uba xa singena kuyo sityhile kwela tulo 307, tulo 307, tulo 307 ukuze sibhaptize 307. Tulo elithi wena Yesu makusi walo mhlambi wakho singathe ezintsana engalweni zakho maziziswe watsho wena zize zona kumi ngabanjalo abezulu ndingazimangali. Nanzi Nkosi zize zakho uze uzihlambule zise kwisibaya sakho zikuphulaphule zakusala ezintsana Nkosi ekufeni kwethu bona isewe ngedama ezo ntsapho zethu mazizalwe kutsha zona zikukhonze apha zide ziye ezulwini zibe nawe apha. Iculo 307 elizathi xa liphela sicele okokuba nobhala wentlanganiso kanyanga ntathu wesekethe azokusiphakamisela amagama abantwana abaza kubhaptizishwa kule nkonzo.
Luniko
lenu awomi asolule mkhulu iminathi sinethemba malusi mnombo mlonke mda kanti mda phalo mumo phepha simvulele gotha intando yenkosi gotha niwabise gotha oluliyo gotha lenziwe maqi osiphe sona simani yolo lathitha sifihla kulo ukholo likhwe likhanyise jatsho ndinani sibabakwe nkonzo oluliyo phelo nowa sizime atshobongwana likhona vele zile January selihamente izole iviwe Botswana iviwe Tiyane Amila Falane Iphemna Thembani Inamdala Falani wabo ke bebezisiwe ngaphambili nanga amagama abawongameli uNdlovukazi ngabakho enkosi Basifulele kakhulu nobhala ukusifulela into engivela ukuyikholwa ngoba bangabe bakhona nabanobe ababizwa bakhona alright bonke abangabizwanga kule list abaze nabantwana belibhaptizwe sizawucela okokuba beze apha phambili kodwa xa kuphuma icawa la magama abo akwazi ukuthathwa nobhala uba ukhona umntu oshiyekileyo ongabizwanga siyaceleza kwaba bebephakamisa isandla asifuna ushiya umntu osele lapha Diyacinga okokuba wonke umuntu omele ubabulapha ukuze ngale mini yokubhaptiza nobhaptizo olungileyo bonke abantwana babhaptizwe. Inkonzo yobhaptizo is one of the sacraments yenzulu zokholo yenzulu nemfihlakalo zantoni za-Christian religion. We see there are two sacraments. Eyokuqala isacramente yesidlo senkosi, eyesibili isacramente yobhaptizo. Both of these sacraments were commissioned by Christ. Basiyakukhumbula okokuba wathi
ngemine yodwa esegumbini phezulu wenza umthendeleko wokugqibela ngelasapho wathabathi sonke wabulela uThixo wasiqhekeza wabanika bonke abayenabophi endlini wathi awugqiba ukutsho wathi ayebanika bonke athi kubo kwenzeni oku amaxa onke nithini nendlu kwenzeni oku amaxa onke nithini nendlu Jesus commissioned kwenzeni oku amaxa onke nithini nendlu kwesibili wabamandeka wabayalela abafundi bakhe esithi hambani niye kulo lonke ilizwe nibabhaptizeshe egameni loYise neloNyana neloMoya oNgcwele. Sikulo nkonzo ke yobhaptizo olungcwele endicela okokuqala asikhawuleza ukuze abantwana bangabikho restless. Sikupage 254, page 254. Singathatha isiqingatha sokuqala ukuze sishile siye kupage ezilandelayo. Page 254, ubhaptizo lwabantwana. Ndicela okokuba sithandaze. Bathandwa, khumbulani okokuba abantu bonke bamithelwa esolweni webazalelwa kuso uthi nomsindisi wethu uKristu akungengene emntwini umntaneni kukaThixo ukuba kazalwanga ngamanzi nangomoya uyingcwele. Yaba ke ukuba libize kuye uThixo uyise ngayo iNkosi yethu uYesu Kristu ukuze athi ngobubele bakhe kule nkonzo esiyenzayo aphe aba bantwana bazakubhaptizwa oko bangenakho ukuze bangabhaptizeshwa ngamanzi kodwa babhaptizeshwe nangomoya oyingcwele ukuze bangeniswe estamenteni kaKristu benziwa amalungu aphilileyo kulo. Page 256. Thixo unamandla wonke okunaphakade bawethu wasezulwini siyakubulela Nkosi kakhulu ngenxa yokuba uthandile ukusibiza ukuba sikwazi uKristu lwakho sikholwe kuwe. Sandisele ke Nkosi ukukwazi usiqinisele olukholo ngawo wonke amaxesha. Siyakuthandaza okokuba uphe umoya oyingcwele abantwana abazakubhaptizwa ukuze ngale nkonzo Nkosi bazalwe ngakumbi benziwe indlalifa zosindiso lokunaphakade ngayo iNkosi yethu uYesu Kristu elilawula ngobukhosi kwakunye nawe moya oyingcwele kaloku njena kude kube kunaphakade. Sikona amandla wonke ohlala uhleli ngophilileyo ke amanzi negazi ukuze siqolele izono zethu. Wathi ngokusinikela kwakhe wakwenza kanye kananjalo wabanika abadisipline umthetho ukuba bazifundise zonke izizwe ukuze bazibhaptizeshe egameni loYise neloNyana neloMoya oNgcwele. Siyakuthandaza Nkosi ulaphula lomthandazo webandla ehlangenapha wenza okokuba Nkosi elungileyo aba bantwana bazakubhaptizeshwa apha bamkele inzaliseko yofefelo. Sithandaza ukuba bahlale behleli Nkosi enanini losapho lwakho olunyanisekayo nolonyuliweyo kuye ngaye uYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Siyathandaza Nkosi ukuba wena umoya oyingcwele abazali babantwana
ukuze babe nobulumko nofefe ukubakhulisa babaqeqesha abantwana babo bebaqeqeshela ekwazini naselulekweni lenkosi babasise ngelizwi lakho elingcwele ngaye uYesu Kristu okuphela komthetheleli lonkulunkulu wethu. Amen. ayafana namanye amanzi kodwa siphethelane lapho siwohlule usuku wangcwalise wasikelele egameni loThixo uyise egameni loThixo wabaphe ngalo usase wakho egameni loyise nelonyaka nelomoya yenza lapho usipho wayenza bawona amandla amakhulu sehlala isithuba sawagqoba bagqoba inkosi bagqoba ngofefelwano bagqoba ngomoya yethu ukuze xa siwasebenzisa nkosi njengophawu lwenhlambuluko ebomini babantwana kudale umuntu ufubunto obudala egameni loyise nelonyaka nelomoya. Sizasuka kwelithala kule first row siqhube baze bathi ke asele bebhaptizeshiwe babe ngasemva bangekabhaptizeshwa beze ngaphi ngaphambili. Siyacela ke uze umntana eze Gama. Tia lomdani Gama. Amani Suisa. Yakubaptizesha namhlanje. Egameni loThixo uyise, egameni loThixo unyana, eloThixo umoya oyingcwele. Emnye uThixo ngonaphakade. Nkosi mayigcine ikulondoloze, Nkosi mayibe nawe. Tia lomdani Gama. Malaika Suisa yakubaptizesha namhla egameni loThixo uyise, egameni loThixo unyana, asegameni loThixo umoya oyingcwele. Nkosi mayibe nawe ekusikelele, Nkosi mayikugcine. Amen. Amen.
imelwe Hlalumi Nkosi kuzo ndiyakubhaptizesha namhlanje egameni loThixo Yise, Thixo Unyana, uThixo Umoya Oyingcwele, emnye uThixo ngonaphakade. Inkosi mayigcine, Inkosi mayikulondoloze, Inkosi mayiphathe ngenceba. Thiya lo mntana igama, umolo wam Nxengana, ndiyakubhaptizesha egameni loThixo Uyise, egameni loThixo Unyana, egameni loThixo Umoya Oyingcwele. Inkosi mayigcine ikulondoloze, Inkosi mayiphathe ngenceba. Amen. Thiya lo mntana igama, lithi mna Melokuhle Nxengana, ndiyakubhaptizesha namhla egameni loThixo Uyise, egameni loThixo Unyana, nasegameni loThixo Umoya Oyingcwele. Inkosi mayibe nawe, Inkosi mayigcine. Amen. Luniko Nxengana, ndiyakubhaptizesha namhla egameni loThixo Uyise, Thixo Unyana, noThixo Umoya Oyingcwele. Inkosi mayikhanyise ubuso bayo phezu kwakho, ibe nobabalo kuwe. Thiya lo mntana igama, ndincumisa iminathi Singiswa, ndiyakubhaptizesha namhla egameni loThixo Uyise, neloThixo Unyana, neloThixo Umoya Oyingcwele. Inkosi mayikhanyise ubuso bayo phezu kwakho, ibe nobabalo kuwe. Inkosi mayibe nawe. Lelomso Martins, ndiyakubhaptizesha namhla egameni loThixo Uyise, Thixo Unyana, noThixo Umoya Oyingcwele. Inkosi mayibe nawe, ikugcine. Amen. Kamna nano, ndiyakubhaptizesha namhla egameni loThixo Uyise, Unyana, noMoya Oyingcwele. Inkosi mayikhanyise ubuso bayo phezu kwakho, ibe nobabalo kuwe. Amen. Silisiwe Kanamelo Pulane, ndiyakubhaptizesha namhla egameni loThixo Uyise, Thixo Unyana, noThixo Umoya.